On n'entend rien. Donc là, ça se voit, je suis vraiment bien endormi, hein. Là, on est à 42 minutes de la vidéo. Donc là, il est 1h41 du matin. Et oui, ben, à l'heure où vous le voyez, parce que j'ai commencé à 1h01. Donc, faut toujours, je vous l'ai dit, il faut toujours compter par l'arrière, une minute en moins. Donc, voilà les petits gars, désolé si la vidéo a coupé parce que bah, tout simplement, la tablette ce matin n'avait pas trop envie de continuer l'enregistrement, donc bah, j'ai essayé de remettre, parce que je fais des coupures, donc j'avais essayé de couper, mais bon, j'avais essayé de remettre la vidéo, de relancer la vidéo, mais ça ne voulait pas, ça marquait ben, que le zoom est impossible, donc voilà, ça a fait un faux contact. Bah, avec un truc, une morphe qui est sortie de mon nez et qui était allée une petite comme ça sur le truc de ma tablette. Donc voilà, ça a fait contact à cause de ce putain de rhume de mes couilles. Voilà. Bon, j'ai vu que le rhume m'énerve déjà, ben, et que il a eu du mal aussi à remettre la vidéo sur YouTube. Donc voilà. Euh, J'espère ne pas trop m'énerver durant la vidéo. Ben, parce que avec ça, ben voilà. Je suis déjà énervé pour ça, donc j'espère ne pas devenir trop grossier non plus. Donc, on entend juste des tic-tac dans l'autre qui est là. Écoutez, vous l'entendez maintenant. Et dans l'enregistrement, on entend des petits tic-tac. Pas grand-chose pour le moment. Donc moi, je vais un peu avancer. Toujours pas un bruit, silence total. Donc là, il est 2 heures du matin, là. Je suis à 1h04 et 50 secondes de la vidéo de l'audio. Bon, désolé, je vais me mettre là parce que je suis un peu à contre-jour. Donc voilà les petits gars, donc j'ai refermé les rideaux parce que ça m'énervait de tout le temps me mettre tout le temps comme ça et me tenir comme ça parce que en plus ça fait mal. Donc j'ai décidé de faire comme ça et de me mettre un peu en position un peu détente avec ma girafe. Donc voilà, donc là il est 2h08 du matin et il n'y a toujours pas un bruit. Juste des tic-tac. Vraiment, quand une voiture passerait, on entendrait du bruit, mais là, on n'entend rien. On n'entend que dalle. Ah, attends, je sais pas me mettre comme il faut. Voilà. Et attends, à 2h25 du matin, y a des bruits. What? Attends, on met play. Ouais, je sais quoi ce bruit. On entend que je dors, hein. Wesh. 2h26 du matin, plus un bruit. Ah ouais, je me suis juste retourné, quoi. Je pense que c'est ça. 1h36, 2h36 du matin. Donc là, il est 2h36 du matin. Je pense que je ronfle. Wesh.
Ça faisait quoi? Donc là, il est 2h44 du matin. Attends, et... Ah putain, merde! Ah putain, attends. J'ai... J'ai appuyé sur le truc et ça a changé tout. Ah, bordel de merde. Attends. On était à une... On était à 2h du matin, là. Mais... Je vais vous le retrouver, attends. Oh non, c'est chiant ça quand ça fait ça. Le pire, c'est que j'ai appuyé sur le truc, il change tout. Bazar, là. Je vais vous le retrouver, attends, ne vous inquiétez pas. Attends, c'est à 2h44 que les bruits commencent. C'est moi qui ronfle, ça? Ah ouais, ça se voit, hein. Ça se voit que j'ai un rhume, hein. En tant que je ronfle. 2h45. Putain, je ronfle fort. 2h45 du matin. Putain, c'était fort comme bruit, hein. 2h46 du matin, vous allez entendre une série de bruits. Et 2h46, hein. Ça, je faisais du bruit pareil. What? Et je ronflais fort, hein, 2h47. Putain, les bruits se font de plus en plus intenses. Vous entendez? On entend que je ronfle. C'est bizarre. 2h48. Oui, 2h48 quand je ronfle. Je ronfle fort. Wesh! Wesh, on m'entend gémir. Putain! On m'entend gémir dans mon sommeil. À 2h48. Attends, je remets play. What? Wesh, c'est super.
Puis après, plus un bruit, quoi. Bon, j'ai avancé un peu. 2h51. 2h51, voilà que je ronfle quoi. Deux heures 52, toujours en train de ronfler. Euh, 51, hein. Oui. Donc là, il est toujours 2h51. Je me suis trompé. En fait, il était 2h49 quand, quand j'ai recommencé la vidéo. Donc là, il est 2h51. Là, il est 2h52, hein. Et je ronfle fort, hein. Cette fois-ci, on se trompe plus, hein. Putain, qu'est-ce que j'ai bien ronflé. Et en plus, si je voulais que je vous raconte mon rêve cette nuit, bah, j'ai rêvé que j'étais à la mer du Nord et que je me faisais emporter par les vagues. Donc moi, je pensais que j'allais jusque au Royaume-Uni, sauf que je suis revenu vers le large qui contenait bah, la côte belge. Donc j'ai vraiment cru. Et puis j'ai vu la marée qui s'est retirée et genre on voyait comme des trucs bleus, je sais pas, bizarre comme rêve. Donc là, vous allez entendre ronfler fort. Il est 2h54. What? 2h55. Donc là, il est 2h58. Il paraît que j'ai bougé. À 2h59, je fais ça. Et après, plus un bruit. Wesh, c'est bizarre. Attends. J'ai ronflé de 2h30 à peu près jusqu'à 3h au matin. Bon, je vais devoir couper parce que la vidéo, je peux pas filmer toutes les 15 minutes sur YouTube.